We are truly overjoyed to see and witness one of the biggest traditional canoe, or the baurua, ever built in the history of Kiribati, called the Taratai. This canoe, the Taratai, is also named after our humble village, Taratai, after its construction in 1975 and completed in 1976 on Taratai village. Today, as we present here, we, the Natin Taratai Aotearoa community and the rest of the Kiribati communities here in Auckland, feel humble and proud to share Kiribati history and cultures with the people of New Zealand and other different cultural groups which are also joining us here during this remarkable occasion. I'm happy to acknowledge the families of the builders and also the children of the crew captain who are here with us today. E rabwa aron aia mwakuri ara bakatibu bwa ti noria bwa Taratai e mena i aon Aotearoa, te maritime New Zealand. Bon au bubuti nakoimi raora ni Kiribati, tarira ma mwaanera ao natira ma tibura ae ti a tiku i aon New Zealand, tai mwaninga abami ao tai mwaninga bwain abami aika a kawakinaki n taabo aikai. Ngkana kam nori bwaai aikai ao e na rotaki nanomi bwa bwaai aikai baiia ami bakatibu aika karaoim, baiia ma korakoraia ni kaotan aekan maiura rimoa. Ao n taai aikai kam na aki mwaninga, kam na aki mwaninga bwa a rangi ni bongana bwa kaotara ma kaotan rabakaura bwa ngaira ti maiu raoi ni bon aekan ara mwakuri rimoa. Tiaki tangira te bwai n I-Matang, tiaki tangira te bwai aika a modern n taai aikai. Ngaia are nako kawari taabo aikai ao kabuebuei aia bwai ami bakatibu mena i rarikiia ma taaiakini.